He. Mbuuɗi. Hannde noon mbuuɗi ɗi waata, hannde noon mbuuɗi woni. Ɗo solo ko ɗon ko daranaa ɗo. Hawde mbuuɗi ɗi, hannde mbuuɗi mettay, ma yalto nder ɗo. Combien de mois o yoɓaali ni? Ko 5 mois ka ko 6 mois? Hi, ɓe ga fof gani yoɓugol sinano. Ɗo solo ko barki mi ɗaɓɓirta on. Kana mun yalangol. Jooma galle habbe yontere hannde mi jonta mbuuɗi mon mi fiyami. Mi habbo. Est-ce que na mari hakki? Jooni habbe haa si tawi ko kiikiiɗe mi jonta mbuuɗi mon ni. Mi habbo kadi kiikiiɗe. Problème alaa. Iɓɓay jooni. Hannde mbuuɗi ɗi waalta. Waɗi non ko hakkille ma moƴƴa. Jooma galle on feete woni. Hey, serto ɓe. Accu jaabodirgol e ɓe. Yo ɓe yaltu, ko hiiɗa wiya ɓe hiɓe heɓa tun ɓiɓɓe. Hiiɗaaɓe yo, hiɓe looza. Tampuɓe ɓe, ko ɓe waalo e giɗo ɗo. Yimɓe tampuɓe ɓe. Jiriɗo andi Onon on darnu. Ko loosi ma ko men loosi ma. Te kamɓe darnu ko simple loosi ma men. Tampuɗo. Ko ɓe ñaama ɓe yara. Torotoɗo, jokkoowo rewɓe. E diru ɗo. Oro. Accu jaabodirgol e ɓe. Mo alaa yiyayɗi fof. Sabu ɗum non no watta non, hamɓe yennala mi fankara fus mi haalaali. Mo alaa nanayɗi fof. Jamais de la vie. Min mo yennila min seekotire haa yona. Mbuuɗi ñawlɗen ɓe na wonki. Ndaɗo simɗo marno mi darnayno. Arayno koko suudu men wonɗen no. Goɗɗo ƴantata e joddi koko men wonɗen. Kono hangal wela ko ma muññoɗen. Hakkunde en Allah ko sabu ma. Si nano sabu non sifa kunju min kitu miñiraawo. No waawi argo yennalan ɗo bimbe kikira mi acca. O simple logement, mi logement. On no waawi lan yennugol. Ko sabu mon, si na ɗum, hakkunde en Allah mi accanta ma. Billahi. Ah, angal wela, ah, ah, angal wela, ah, angal wela. Patron Wahab. E, wulata. On no ay? On no ay, ɗay jam? Halla yaade ni kam on. Da doppi de. Wona problème o. Halla yaade kam on fiyo walla jooma sundun to ɓe falama la yaltinde ka suudu ton. Ah, wulata, kono an kadi sansu seeɗa. An ko wonɗa golde kon fof, honto wonɗa yawde? Ɗon anndi ko mi woni heɓude kon fof koko ñaame. An non jooni ko no faalɗa? Ko yo wallan. Jooma suudu ndun no sonjude lan. Wo honno? Wo joddi suudu ndun ko on ɗo tuma. Hay ɓaana gooto ko walla ma? Mi yehi ko ɓeya ley to, kono ballal heɓaaki taw. Eh? Ay, non, non, no maapini. Hay bobo ono nawni o ndi kaali taw. Har no yurmi nani, billahi. Ɗo no maapini lan. Ɓiɗɗo gorko woni, mi heɓaali jawdi. On o jiiɓay mo ne. Billahi wallahi. Kono, jogito ɗiɗo. Ɗo si ɗo wati arrangegol quoi. Albarka buy. Na hunde. Mi weltanike moƴƴa ɗo. Merci. Courage, hein? Mara. Mi ñawlike ɓe to. Eh, non on ñawlike kadi. Ko fii hen surro. Kono non tigi ɗon anndi mbuuɗi yonanta he Afrika. Fii kala on ñawlike a o ronki. Ah, non de ko goonga kam mi haalani. Ɗin non fos ɗi yonta. Ɓe konto no yaani. Ko ɗaanaaki haa jooni? Mo ɗaanaaki, an jonna mo lekkel makko ɗen. A yehi joƴƴinaa maara. Ko, ok. Ɓe konto no yaade. Fokkiti ɗaɓɓere. Honto? Na yaade aventure. Nokku on alaa yaade. Aventure? Maara. Accu mi yaha, no gasa arsike firtoto to. Si arsike firtaaki ɗo, ko ton arsike firtoto? Allah no dolni, Allah no wawira, no gasa arsike firtoto to. Awa, kono min non den faanoo ka yon yaw. E ko fii maa mi alaa feere. Ɓaawo ŋaaliri nii. A jaɓi? Maa mi alaa feere, mi jaɓi. Mi jaɓi, maa mi alaa feere. Kono muññoɗaa fota, ɓayɗa anndi an e ɓeya on feppa. Oh, mi nani. Mi anndi muññoɗaa fota, ko ɓe haalan maa o sela. Mi nani, mi jaɓi. Ko mi nayi ɓe ɗaɓɓitande, si ɓe ɗaɓɓitina mi accata, ɗaɓɓituno yo min seeku, est-ce que jooma galle ɗe? Accata de. Sabe mi nanan haala si mi yehi dey. Ɗon anndi go min min ta haala mi. Mais kala ɗaɓɓutulla mi accata ɗum non, ɗon anndi kadi ka. Mi yiɗa nande an e goɗɗo yiɗon haɓi dey. Ee, min yo mi ɗaɓɓitata gere ka. Ee, mi haalante on. Si na ɗum enen ɗiɗo en haɓoyay dey. Da anndi le mi yiɗa enen ɗiɗo en haɓude. En haɓata non si Allah jaɓi. Maara, jogito ɗi ɗo. Si tawi hawri taƴi tokkotaako, ko maa ɓe yaltina en ka suudu ɗo, ƴetta e piiji kala ko waawɗaa ƴettude, yaha ka famille wona ton, ka bureau. A nani? O yeytu. Baby yo, wona faale ya naɓimmi. Sinaa faale o mon woni on naɓude, ko honɗum woni on naɓude jooni? Baby yo, ko tampere nder adilan. Tampere tun no a yon raɗaade. Accidon lan ɗo e paykoy koy. Mi taw mami woɗɗo, keto ay bebe jaluɓe. Woro, yawtun jooni, kombo haajete tampuɗo? Mi taw ko mami woɗɗo, keto ay bebe jaluɓe. Tankano dai fay bebe. Laawol nani,